Akory atsika jiaby mbarakaly, akory aby, salama tompoko, manaona, bonjour tout le monde, asabak khair, wa assalamu alaikum arahmatullah. Maromaro rakoragnatsika niany, akapobeny atsika ikoragna politiky Madagascar mantolo, satria mandalo amitsika ao zao ny tariky ny sadika andeha ndribiriby atsika koa. Io koa tsika ikoragna ny aregna pirenena, io koa tsika ikoragna ny hoe ny fahantrana. Zegny ny amin'ny général politique ny Madagascar amin'ny agnatsika zao. Atsika boka io mandalo Diego Ankarabe Ambariobe Tsilany Jiji amaragnatsika izy. Resitsika ankapobeny ny politique amizao fotoagna zao amitsika Madagascar agny. Ny safidianako igny irany Angeline igny hoe sady avahy. Maro ny antoko nisy tamizegny andra zegny, maro ny olo manga pirenena le tegna hoe ny tia tandrazagna, navita namohy aigndreo tamy fitiavagna tandrazagna, kanefa ndraiky io resaka famadiagna io, mamadiky namagna, mamadiky tandrazagna, mivatry tandrazagna io tsy niany no moaly, ary tsy tamy taogno 2020 amby, taogno 2020 amby na taogno 2009 amby, fa hozogno donc zegny volagnako izy hitima mahazo reto mpamadiky politika nandova ratsy amizao fotoagna zao ty. Raha resitsika politiky ankapobeny amy fandalovan'ny tariky andry sadika reto na sadek ro mahay izy, zavanareo boka mambra agnatin'izao. Samia magnapetraka fagnontaniagna atsika hoe mba firy pays ni coloniser la France agnatin'ny ty mambra andry sadika mandalo amitsika Madagascar zao ty. Ary anao koa magnapetraka fagnontaniagna hoe amindreo membre agnatin'ny ty sadek ndry sadika ty, mba apitra fagnontaniagna amindreo hoe milamigny tandreo agny sa miadagna vahoakandreo agny. Tsy saky ny mpagnampy politiky tsika mipetraka zegny amindry sadeky. Fa ny magaga ty, sadeky ane tsy mpamatsy vola, sadeky tsy membre ny Banque mondiale, na ny FMI, na ny BAD. Fa magnino atsika veriveregna amy sadika? Magnino atsika riagna jery amindry sadeky? Mba mbarabaka, na iro misolelaka sadeky aby ro, agnontaniareo baka, mba ino raha ny vitandreo amy pays zay mafogno continent africain agnatin'ny mambra ny sadeky io. Za aloha tsy mahita ary za tsy maregny. Fa iro sadek sadika reto tsy eko, fa naka ai tsy lanin'olombelogno tondro mahitsy arain-draha. Fa matoa isaka misy valavo maty, misy rabosy maty, misy lalitry mangeto, minehane amy lomay reto sadika sadeky reto bakagny, avy amitsika ho ai-naka, mety misy pesosy maventy na risesy mitorigny bakagny.
Bonjour anareo atsako manondro. Oui, mety misy raha mitorony ao mampinay anay arô bakagny avy eo. Apitrabaka fagnontania. Firy taogno nidiratsika tagnatin'io sadika io na sadekindreo io. Zany io tsy te ro io, nakatsy asindroko. Fotony tsy hitako ino avantasitsika amindreo io. Contraire ny fisiandreo ny magnakorontagna atsika rehetra aminy. Za koa ny tsy asitroko anareo fa za tsy pour Trump, Donald Trump, fa za tiako action ataony Donald Trump ambilay hitsangana ny deuxième Hitler. Za personnellement Hitler tompon'agnarana tsy hay izy natoragna nandeha jusqu'à niany. Tsisy mpagnano gazety eran'izao tontolo zao nivolagna hoe ka naty Hitler na hoe nilevigna Hitler. Fa aminaka manokana abilay Trump agnano Hitler, deuxième Hitler, abilay poaka ny troisième guerre mondiale. Fotony les ennemis de l'Afrique, ce sont les Africains. Ambara ampitamindry sadek sadika zegny. Les ennemis de l'Afrique, ce sont les Africains. Fa valitsika vahoaka afrikanina de ny afrikanina karatsika. Tsisy koa. Fotony robaka mipesosy avy amindry zalahy matanjaka. Na pays anglophone io, na pays francophone io, na pays colonisé ne sais pas Portugal io, na tsy haiko ny colonisé zovy. Il kofa grand pays na asiatique na je sais pas Australie na ino européen na américain, zay place dirandreo toujours pourri. Pourri parce que na ino ro maefa izy koa ny tanteraka tsy naty commandant Masody sahiragna ro européen io tamizay. Fa nataondreo hevitry namonoagna ingay commandant Masody parce que agnisany nitaky ary nitety Afrique ingay commandant Masody hoe il faut tsika mitambatra les Africains. Fa nondro volanko aminareo hoe tsy niany io pesosindry zalahy matanjaka reo no mandrobaka les pays africains. Ke anareo volagna aminaka mandalo eto koa zao sadek. Zafady fa reo sadika aminaka. Parce que zay place andalovandreo maloto. Firy taogna tsika midriky membre ny sadek. Rango nisiany membre ny sadek indra ny laminy tamitsika indrindra resaka fifidianana. Zegny volanko aminareo. Izy koa fifidianana jiaby teo, observateur sadika, observateur sadek. Ndre atsika vahoaka malagasy mahita hoe fa tsy logique résultat ny fifidiana na députation io na communal io na présidentiel. Fa voa bolonga bolamena avo arem-pirenena ny sadika de zay ny antoko matanjaka de atao hoe fa mahazo. Zegny antoko misy pesosy no atao hoe mahazo. Mahina tsika mbola misangavina amindreo. Na ino? Apitra question amindreo. Anareo misolelaka sadika sadek reo. Apitra question. Est-ce que hoe milamy pays nareo agny? Milamy miegny amy richesse nareo amy pays nareo vahoaka aminareo agny. Tsy saky ny sadek mamaly zegny. Ary anao koa miza membre agnatin'io sadekindreo io que de pays anglophone agnatiny. Ary anao koa miza koa mbadikato koa
les pays colonisés anglais na pays anglophone. Population do ndre tsy miaigny milamy. Tanànandro madio. Hitanao hoe mievolie mandroso. Tsy haiko disova za. Mety diso za. Satria za mandeha tany. Za milolo alagnitra. Za misy kabeso. Atsika fone pays francophone agnatin'io sadika io e. Atsika fokony. Pourquoi ça va beaucoup? Même pas 20. Même pas 20 membres agnatin'io sadika. Sadek ndroy. Naka tsy sitrokony, za tsy te roy. Tsisy mivatazana kabokazo comme sadek. Ro tsy Banque mondiale, ro tsy FMI, ro tsy BAD. Fa ro BAD. Diavy magnambanimbany atsika. Anao ndraiky nitaraiky amindreo volagna français. Magnino reo tsy mivolagna français zay malagasy ane may volagna vazaha. Maro aminay tsy may volagna anglais. Fa magnino reo mahay volagna anglais. Apitra amindreo fanontania. Koa saky nareo mpagnampo politique, anareo volagna amty tandrazagna, amty misy lelaka sadika reo aby reo. Apitra amindreo volagna zay koa vavalindreo. Ino ma droit ny sadika andeha sanctionner atsika. Ke atsika menacé hoe sanctionner anareo koa tsy magnazy hoe zay hoe aty ary. Reo ndraiky nagnatrika apangony vary tamitsika. Aleo ataoko hoe apangony vary tamitsika. Ino raha nateriny sadika tamitsika? Ino raha namia sadika atsika nio? Contraire reo ny mampiady atsika. Koa resaka fifidiana. Ke atsika vahoaka. Za simple raha volagninay matetikety hoe fotoagna fagnovagna zio hoe tsy olo baka ivelany agny andeha guide atsika e. Matoa olo baka ivelany agny ko tsotsory baka tsororony tsy haiko agny magnasary mahoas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 o
antsika koa tamy tsoroaigny fa tsika kazariberibe zany sadika zegny. Arrêtez-vous. Tsy solution nandesindreo tamitsika teo rango zay. Ro miala amitsika io zio. Andendiniky zay volandreo. Tsy hitanao aby iny solution diniky nandesindreo niala teo nandeha tanisy roa ro mipody io. Donc aminaka tsisy raha lagnaroy. Andizarandoanigny zegny ediny eko. Sady sadeky na roy. Satria atsika nankalaza bon tatara. Aloha toko hoe tatara nandalo tamy fiaignatsika malagasy ny fakomoaly atsika nankalaza le 17 ans ny 26 janvier 2009. Atsika jiaby mahay iny tantara nisy tamy 2009. Aloha résumé ko hely fa olo bado, olo tsisy diplôme tsy nandeha l'école, na nandeha l'école izy fa tsy navilavitry ndray CP ndray BPC tsy tamy posinany, nagnano korontagna 2009. Ino raha nataony? Izy koa izy olo nisy jery razozo zegny volaniko zegny, sy ny forongony TGV zegny na Orange zegny na tiako mapara na tiako salopara konara voangise 2009 nagnino poteny niarakarena malagasy apitramindreo fagnotaniagna baka ireo forongony mbola velogno zao apitramindreo fagnotaniagna hoe ro nangala fitondragna 2009 nagnino ny potendreo arakarena malagasy.
ino le arkarena malagasy l'usine potendro jiaby jusqu'à amy rano fanjakagna 2009 voarigny indro tsy voarigny indro après 2009 11 ans ro tio ny raha namboarindro ino nde l'usine magnano bonbon gasy ou bonbon saucette tsy nefandro niananao maregny ro jiaby taranaka nambelan'ny raha Jojo nambelan'ny raha Vatomanga sy ny tsay Christian sy ny forongony agnany fampiavagna fiavagnana nino za tsy miavagna amy dahalo nde izy fahavalina izy koa sy fa natao korealy mbola tsara bonjour assalamu alaikum nefa io fa za tsy miaraka amy dia amy dahalo za tsisy fiavagnana ataoko amy dahalo anareo vakanse vankasiera modi fa vita vakansinareo vadinareo fa mitretre aseva mody koa ro vakanse vakansiera modi zigny ke eto zay kazarianareo jery anareo namotiky ny arkarena malagasy ny 2009 anareo namotiky ny éducation ny fampianaragna 2009 anareo namotiky ny fiaignam-bahoaka nanomboky 2009 misy fomba fivolagna ny chinois zay kirimaso zay hoe anao koa oro tia agnapotiky tanànanao éducation forobata ravagny izy nataondreo tamy 2009 arkarena edy robata ravagna edy izy nataondreo raha Jojo sy ny forongony 2009 17 ans après nagnakory ny fiainany zanaka malagasy samy magnontany tegna atsika samy magnapetraka question amy tegna atsika hoe 17 ans après amy raha nataony raha Jojo sy ny forongony le pinony ndraiky le pisolelaka raha Jojo tsay Christian raha Vatomanga nagnakory fiaignatsika malagasy nagnakory fitezagna ny fombandrazagna atsika ny éducation tsika tagnatin'ny 11 ans io alo taoko hoe 16 ans parce que ro diaby io vaza mody miady na TIM na HVM na TGV na tiako nino na nino non il faut arrêter zay kaza riberibenareo ry mavivava isany ry mahilela isany anareo ny bady tsy nianatry mba ino diplôme anagnanareo ino fahaizagna anagnanareo agnatin'ny 11 ans 16 ans niarkarena potenareo loziny ravainareo tsy fanareo tsy ny dadilainareo tsy ny babanareo wala tsy ny mamanareo tsy voarignareo tandrazagna lafinareo firenena potenareo are-pirenena miboaka atsokosoko midika amle richesse za amle are-pirenena misy vola ingasité ndraiky boka hitako amy publication anazy amaly anao za zany ino ma tsy amaly anao za siteny za tiako anao mamaly za boko tongona agnaranaka hoe zoky be grivasy rangotratra anao koa amaly za tsy raha atahorako anao frère misy fotony hoe ajegna nony anao président de l'assemblée popoko aloha taoko hoe président de l'assemblée popoko misy publication baka tagny nataony hoe fa tsy niaregna ozy izy mampahantitra malagasa oh bravo bravo tsy haiko na vo analysenao le question napetraka anao sy teny na hoe finaritra anao tia napetraka le question baka atao hoe fa madio zafady frère
misy volagna zay amin'ny Ankarabe agny. Anao miseko izy. Serviette nampiasainao igny anao mihevitra fa anao madio fa serviette igny ane maloto i. Dikan'izegny sy teny e. Zandry sy teny. Aza magnadio tegna anao. Agnisan'ny olo maloto tagnatina antoko politique jiaby nanomboky 2002 jusqu'à niany anao. Any anao agnatin'ireo forongondreo. Anao mataheta aloha sy teny. Aza vebaka. Tahia anao. Anao ne zaza navelany tarimindra zao to amin'ny orange anao e. Matoa anao niala tamin'ny orange parce que tsisy rano hoaninao to. Tsy nahavoky anao to. De anao niala. Zay ne problème nareo mpagnampo politique Madagasikara. Raha koa fa tsy hinananareo, tsy atanareo avantage nareo miala, anareo findra amin'ny atoko zay mety azaho anareo tany malemy, aoregnanareo ngady anareo boko vintsy. Izy boko mahasaky magnapetraka hoe tsy ny fananatsika ny arena no mampahanitra atsika. Nagnitsy saky no nivolagniny hoe ny famondragnanareo arena mandeha tsokotsoko agny ivelany no mampahanitra le firenena. Ny fandafosanareo tanindrazana, ny fagnanaovanareo contrat tanindrazana, ny fandravanareo tanim-bahoaka. Azala Madagasikara midadasiky mbola malalaka fa magnino tanin'ny vahoaka andelenareo, lovan'olo andelevanao, fanagnan'olo alenareo, tany masin'olo. Anareo neny tsy magnano tsinotsinona andrazagna e. Potenareo ny fomban-drazagna malagasy. Mialatsiny aminao zandriko sy teny e. Anao koa tegna dio-tegna raha tokony ataonao sy teny ravagna assemblée. Atsangana nouvelle constitution 5e république. Fa magnino tsy sakinao atao. Fa anao magnasary mandeha miavagna, fiavagnana io malagasy atsika, atsangana anao vilominareo le raha tsy telo vahoaka 33 millions ny rajoela sy ny forongony. Ro ndre olombelo, fa ro namotiky firenena, ro namony vahoaka. Mialatsiny e. Tantara tsy fagnadigno. Matoa nareo nagnarana ataonareo tamin'ny 2009, anareo jiaby dia raiky. Fa tsy niana nareo jiaby magnadio tegna. Nindra nefa andrajoelona ta Madagasikara. Oui, izy ndraiky navita raha marigna e. Za tsy fa matra. Parce que izy nagnondrona raha jiaby nandeha ivelany, nandafy tanindrazana, nanakaly tanindrazana, nagnano contrat amin'ny tanindrazana. Bravo, zegny nagnano aminareo. Izy nagnano l'école manara-penitra tragno Vatomijara. Bravo. Namotiky ny éducation zovy. Fitondragna anjovy. Valia boka. Fitondragna anjovy namotiky éducation atsika zovy. Normal. Atram fomban-drazana, anika zioty, zandry Madagasikara fenso ministre ny culture, nde rasamboriny tsy hainy. Parce que fa potiky tanteraka tagnatin'ny 17 ans amin'ny etreketraka nataonareo jiaby tamin'ny 2009. Tsisy fagnadiovan-tegnanareo eto. Ary io problemenareo. Ro ne nagnazo fa tsy zay anareo jiaby to nagnino anao tsy vola zay mariny jiaby to e. Raha tsy nanjary to karaha zegny navianza miala. Zegny atao olo honnête. Zegny atao hoe olo mazava. Volagna direct. Tanareo za volagna direct. Raha heko jiaby volagniko za tsy misitriky. Ny magnasa olo fotsy ataoko. Mametaka agnarana ataoko. Tsy fahotana ny fampitana agnarana. Tsisy lalagna volana ka tsy mahazo mametaka surinao. Azo ataony mametaka surinao. Tsoko mare koa nareo ndeha hagnano lalagna. Zay boka malaky amindreo lalagna. Nefa lalagna io boka dikavondreo ro agnabony lalagna vahoaka ambany. Sady zay vahoaka nefa ela zay ambany tanany. Ambany ravinahitry.
ke iarako tsiny aminao niandry zandry sy teny anao ny volana hoe fa tsy ny fanagnarenany Madagasikara ny mampahantra atsika zao fo basy vahoaka mampahantra zay ma tsisy jerike andeha gnandokitra voky angera amy lopalopany anaro tsy mahay politique sans diplôme sans rien mavovava mailela zegny namotiky Madagasikara anaro zio fa magnano izy koa baka magnano izy anaro zio parce que andeha gnabady vahoaka 33 millions ory vahoaka malagasy za magnambara fo ndraiky za ndraiky mampatsaro aviandreo magnarato andreo tsy miova rythme tsy miova cadence io ny atsika vahoaky atsika magneky ribiribendreo ro jiaby hitanareo na HVM na TIM na tsy haiko TGV na tsy haiko azovy RMDM tsy haiko RM ninino reto complice raiky ro jiaby io vaza mody miady tsy haiko gasikara nino mouvement gasikara tsy haiko ro jiaby io ratsan-tagnana nambelany ngay rajojo ravatomanga tsy hay Christian tsisy olo marigny ro ndray raiky tsisy olo marigny fa ny mampalahelo fo atsika vahoaka tsy mety mangagna aloha amin'ny arabika mitrotro atondrotsika za gnambaranareo raha raiky afanambarako teto ziny za koa tsy diso na tamy début de semaine ty na tamy fin de semaine raha misy zony alokindreto ro mpagnano fiancé tsy haiko mpagnano alliance tsy haiko mpagnano mariage antokotokotoko tsy hainao nindreto ro mampatanjaka le club 48 ino mampatanjaka le club 48 parce que fahitandreo vahoaka jiaby 33 millions mitaky l'état fédéral ino raha ataondreo zio ambarako anaro mandoky ro fanavondreo tsy kompoka fanazondreo azo maty fanazondreo pétrole zany mety fantagnandreo toko telo fa io handrehitry ro manangana fikambanany jeune zay de vandivandy hoe hitaky état fédéral moi managna hengitra fitombegna anareo azafady zegny ane raha ataondreo zio io karaha ataondreo magnano compte faiky io karaha io koa ataondreo magnanangana le jeune ZXY andeha hoe hitaky état fédéral aza tokisana anao aza matoky anareo fa io ro jiaby io na TIM na HVM na TGV na tsy haiko fa mimi tsy haiko fa mama ro jiaby baka antoko politiky tsy hainao nino lagniny zay ro jiaby io vaza mody miady zava boka anareo tsy tonga saigny nagnino ma tsy azavaigna tsy volagny anareo koa vrai honnête hoe madio amy vahoaka magnara-dalàgna ino mandeha lingilinginy faniry soa andeha Maurice antania baka za ambara za nagnino tsy saky niazavaigna diako any Maurice dia za ta plan fa andeha ho any Maurice ny ministry ny fitsarana anao ma ministry ny fitsarana any Maurice anareo amy tribunal ny Madagasikara ao firy taogna raha Joel teo firy taogna raha Vatomanga teo firy taogna raha Ntsay Christian teo nagnino tsy nisamborinareo nataonareo karaha tao amy Maurice fa ny any Maurice namony voe anareo ny tirangiraviny andea za Maurice any za tsy gnamenareo za tsy gnamenareo
Aza vene vahoaka, ino tiano ainy, fa niry soa, ainy tsisy devoir anao. Ambilany Morisiana manao ny asany. Anareo teo tsy nagnano asanareo. Raha vatomangana intsinao ataonareo Sambory. Fa niany andeha ho an'ny Maurice, ny ministry ny fitsarana. Mon œil. Aza rebrepegna le vahoake. Aza miravaka nifiny ratsy ny vonenareo. Koa nareo fa raha vatomanga iny namono olo jiaby teo, indrindra fa namono zay Ambaribe. Nagnitsy sakinareo mipidiny vahoaka raha jiaby ny ramamasena amin'ny Ambaribe eo. Ampitiana amin'ny vahoaka. Ataova taratasy noir sur blanc, tampon rouge sy niava. Eny ao efa nipody ty. Nagnitsy sakinareo Samborigny Leongy. Igny ane main droite biby masiaka ningay raha vatomanga amin'ny Ambaribe. Sambora baka Leongy. Ataova arrestation, ataova IST. Igny tegna mpandrava amin'ny Ambaribe eo. Boidirako baka io. Sakinareo fotony ino, anareo jiaby misolelaka ao. Eko jiaby ne raha ataonareo amin'ny eo. Fa za mbo avy Ambaribe boko agnambarako anareo ino raha ataonareo amin'ny eo. Zay kasaka talegna. Hoe, tsika koa ne mandrongagna ny institut sy ny forongony, agnapetraka le constitution vaovao, ho tapaka ny famatsiagna tsika. Nefa sy teny io ny vola fa hoe, tsy ny are-pirenena ny mampahantitra tsika. Ambarazay basy, neno. Azovina ondrana Boderosa. Azovina ondrana biby. Tsy magnaparoe gny eran'izao tontolo zao koa tsika. Azovina ondrana volamena. Azovina gn'any magie, volamena ny vadiky Bolongamby. Mandraka tiny any. Mbola misy avion mitilitily tsy hainao tsy tilitily ny andra. Midriky miboaka. Ary, oka tsika tsy teny ny zavatra tsy maripoto. Raha hitany masombahoaka avion tsy direction tsy mandeha eky. Oka tsika tsy teny. Vahoaka tsy afodinareo vava. Anareo koa fa tsy volagna zay vahoaka i volagna. Misy avion magnano tsy tilitily ny andra aligny andra magnena ko. Zo mambarinareo mpamosavy fo tsy tahaly. Raha ataonareo aligny andro ine hitane. Nde aminay Ambaribe eo io. Mara voly miboaka aligny andro aminay eo. Fa zay vahoaka ka satao sinema. Tsindraka henareo hene. Anareo koa vorondolo zay ka nanavy. Samy mandeha aligny. Na ino, tsy saky volagny le avion. Niembagna atao tsy tilitily ny andro avion io. Haligny andra io. Na ino nareo magnabady vahoaka karaha io. Satria vahoaka fa mantra. Eto le pauvreté pidiro. Satria le vahoaka fa mantra. De hoe ampahantragna. Anao boko magnasary vola hoe fa tsy ny arena tsika ne mampahantra tsika. Ny mampahantra tsika malagasy de nareo. Nareo politicien et politicien iny aby reo. Sy ny koenkatitra dinosaure nareo mipaiko anareo reo. Izy baka navy zio. Io nefa ny volaniko e. Atsika jeune nitaky tam 2025 namono olo nandeha la guerre. Tsisy mitory amin'ny tribunaly igny ry avako abe. Matibory. Tsisy bismilay. Ozy musulman hoe zanakatsika raha latsika regny sagnatriany vava mandeha ampiadanagna rô maty kopinda. Iny fa nefa io igny. Rozy io raha mpikonokony rozy io fitambaran'ireo jiaby angala sezy araiky. Aboko angala sezy ny assemblée, ny sénat, angala sezy ny tiako chef district, tiako chef nino, tiako chef nino, tale général aty. Amle volagna tsika gasy hoe vorovorony fandroaka. Tsisy raha tapaka fa oroko master samy bogno. Zegny ane raha tondro io. Fa zay ka zabadoenareo. Zay ka zabadoena.
Donc, ny raha 2009, ahaizanao fa rô bado, comme il a dit Alpha Blondy, les imbéciles. Za tsary nahita na ta États-Unis na Europe mba maro tanàna hitako Europe, na en Afrique mba misy quelques-unes hitako en Afrique, Australie za tsy nikeko fangatako amin-dragnahary mbo hitako, asiatique bon laisse tomber, ke hoe ke maison d'archives ny roagna tam 2009, maison d'archives. Mba agnontanianao, mba ambaranareo zahay edy anareo mpagnano politique io, ino objectifnareo nandeha nagnory maison d'archives? Parce que andeha agnambady vahoaka, abadoenareo vahoaka moramora ny anjakanareo, ny andafosanareo, azahoanareo fiainagna sambatra. Teny vahoaka mihina tsy fihinana. Za tsy enky nahita. Koa en Europe donc misy pays magnano grève be indrindra, tsisy karaha la France, fa reo tsy magnoro maison d'archives. Ino le maison d'archives ndroanareo 2009? Raha Jojo, mendriky ho anao ve ipody eo amy place io, namotehanareo, nagnandoroanareo ny TVM sy ny RNM? Za nampianariny tao, ny formigna tao, hitany maso ary tsapany tagnako ty, tao nisy tantarany Madagasikara, randro tamin'ny andran'ny Galiny, ry Kaila, ry VVS ny Forongo, regny nalefako teo irany Angeline, sady avahy, mena lamba ny MDRM, sinsisa, même tantarany 75 affaire zany raha tsy mandrava zany tam maison archive ny TVM RNM, ny roanareo. Fotonino mila vonenareo mihitsy complètement tantarany Madagasikara. Ino raha misy io? Sady tsisy tantara vaovao, ny talohan'ny roanareo, andeha amizay éducation. Agnanino éducation? Zay hezo ny tantara amizafine zanakane, zany tantarany Madagasikara zegny, tsisy. Heureusement, ingay Google io. Nde Google zegny tsy complet bokany Google. Tsy complet. Parce que namotehanareo Madagasikara de mifandoroanareo ny tantarany Madagasikara. De ny RNM, TVM. Tony maison d'archives. Mitenareo. Tao volaniko nahezako, ny anarako na mpianarigny za, nahezako ny asa fanaovagna gazety, journaliste. Tamizegny, elako tsigny elaso tsatroko zokla re mandreny, nataoko karaha babako niteraka za ziska niany. Ho ela velogno anao, ho zato taogno vilomagna, zokla Rufin Rakotomaro. Igny no any sisa azoko volagniny hoe ny mpagnano gazety tranaigny donc mbola akanga sisa nanamboragna, ahaizanareo hoe marigny mara volagniny zoky be fa to amin'ny RNM TVM nisy ny archive ny Madagasikara. Normal, logique. Anao zao mandeha amin'ny RFI, mandeha anao amin'ny Le Monde jiaby regny, bien archivé tantarany la France. Fa anao zao mandeha amin'ny RNM boko, o tsisy rapare, o tsisy rapare. Mandeha amin'ny TVM anao, o tsisy rapare. Parce que nera jiaby. Isora volaniko ray aman-dreny ataoko babako izy, Rufin Rakotomaro,
igny nampianatra za journaliste, igny nagnamia za toute catégorie et toute option, système, théorie, pratique journaliste. Reharehako mivolagna zegny ary heny raha zegny izy koa zay mitandregny zany ihany. Koa nisy olona napetraka surnom naka voalohany tagnabony tany ndray babako ndraiky mamako tsy napetraka surnom za. Rufin Rakotomary napetraka hoe Tida. Anontanianareo izy. Teo naheza mimpagnano gazety namagna promotion hoe Tida za. I tsy mikaiky za amin'ny agnaranaka. Oles Tida. Oles Tida. Audio zegny. Visuel télévision mandria-piadanagna izy. Gilbert Arinjatovo nampianatra za resaka télévision. Télévision audio io amizay, technique ndro io amizay, mandria-piadanagna koa izy. Samira Belrainy. Ro telo io toko telo nahaizako asa fanaovagna gazety ary nasaikeko nitsangana. Satria anao koa mizaha Rufin Rakotomary zegny taloha magnano journal na misy débat. Bognosa olo atondreo débat io fa mafana. Anao mitandregny zany tompoko la Gilbert Arinjatovo zegny. Anao afapo anao ravoravo mitandregny journal. Fa zio ty journaliste Pesosy jiaby tsy masaky mamoaka vaovao vrai no voatapy Pesosy. Amin'ny Ambaribe baka mbila ohatsy tsisy journaliste. Ohatsy tsisy journaliste. Mavandy miboa eto olo vola journaliste vrai. Tseniky misy avozoko ro ndray reky. Aleo tandrignesatsika Ray aman-dreny Zokila Rufin Rakotomary magnazava misy kokoa ny rahany 2009 zegny nagnapotehany ry Rajoelina sy ny vorongony sy ny mpiaradia tamindro zegny akangasisana amboragna niany namotika ny RNM, ny TVM, ny Arkarina Malagasy. Miaraka mitandregny atsika. Nitoratra voalohany dia nitantara ny Madagasikara iray manontolo. Ninona zavatra nipotra tao nanomboka hatrany amin'ny fanjanahantany mbola nisy Galeny sy ny karatsany ketao e. Nanomboka tamin'ny Galeny, ry Kaila, ry Tsiranana, Ratsimandrava, zany dossier Ratsimandrava zany tsy potika e. Dia nanomboka tamin'ny Gabriel Ramanatsoa, nanomboka tamin'ny Ratsiraka, nanomboka tamin'izany ry Zafy, mbola nisy koa ny archive hafa akoatra ny ohatrany hoe nitantaran'ny volana aprily tany atsimo tamin'ny famonoana faobe ny Malagasy tany atsimo tamin'izany fotoana izany. Avril 71 zany zavatra zany nitranga. Dia zany zavatra rehetra zany potika daholo akoatran'le journal hoe reto ny journal tsara tahirizina satria mirakitra ny tantarany Madagasikara zany zavatra rehetra zany akoatran'ny diska moa zany ny diska ren'le tao mbola nisy an'izany antsoina hoe diska savoka zany 78 tour fa savoka le izy tao ny 78 tour, ny 33 tour, ny musique classique manja dia manja rehetra reny ho an'ny petit classique, ny jazz ho an'ny petit jazz tena arena tsy tapesipesena zany no potika tao. Zay. Tanareo le nanambarako anareo teo regny. 2009 navenareo teo zandroko sy teny. Ny potenareo ny fampianarana, ny potenareo ny Arkarena, ny potenareo ny archive ny tantarany Madagasikara. Ke niany anao kaza magnadio tegna zandroko sy teny. Ataova pourcentage zandroko sy teny. Sur 33 millions population, 4% mankatiana. Nde aminareo sud any foatseny ka ataova zegny. Faty toliara. Vaoka ny toliara tsy faly aminao zandroko. Tsy ravo aminao. Mandry tsy lavoloa am'izao fotoagna zao am'le toetry
aboakanao pariparinao zandriko sy teny ny vahoaka ny Toliara amty ino vara tsy haiko vara basy Toliara taloha ty mandry tsy lavoloa satria matahotra ny vahoaka ny Toliara amilomanareo io basy Toliara io ary fa managna aiai vahoaka ny Toliara fa iovilomindreo raha io asa za ndraiky fa magnambaranareo io tianareo tsy tianareo tsy maintsy ovilomindreo fa io ro miasa lominareo vahoaka ro koa niasa lominareo vahoaka tandrignesa baka izy koa ro olona dio vrai ireo fa mitia vahoaka magnino reo manana garde du corps folo roapolo vady amanjanaka andreo misy garde du corps ro misy garde du corps tragnon-dreo bureau-ndreo lalabe andalovandreo garde du corps vahoaka insécurité zegny reo mitia vahoaka ary zegny le volaniko aminareo le sadika reto sadsadaiky reto hoe andezaha hoana sécurité eto Madagasikara raha vagnatseniko garde du corps 100 fola nagnan'olo araiky ro io zay raha ambarako anareo sadika zegny ary ambaranareo ny sadika zegny ravagna anareo tsy mitsinjo vahoaka mahavandy fa anareo mila mamono vahoaka zegny ny objectifnareo avy anareo manda fanagna-pirenena magnondragna fanagna-pirenena halignandra avy ao magnano tsy tilitilignandra tsy hainao masontoko tsy hainao mahamay tsy hainao anareo ny keliantsy anareo ny atsiradrano vahoaka idirany mahamay ampodiky sanandra volagna zegny anareo mihevitra vahoaka telo amby telopolo tapitrisa io ravoravo aminareo fa ro manginy amborido agnaty jofo zegny ty volagna fa tsy afaka zegny raha ataonareo ke eto za mitodika amle politike générale atsika vahoaka tandrema izy koa tsaronareo za teto navonivolana hoe raha Jojo nandeha ho atsika jiaby ravoravo alhamdoulilahy fa za koa nivolagna quelques jours après tandrema retour des flammes ça existe le mot retour des flammes satria za gambaranareo vahoaka za tsy mitsitsy mivolagna fa mandeha loky ambadimbadika agny hoe d'ici mois d'août ou d'ici fin d'année agnano hevitry ro io ipodianany raha Jojo zegny aviandreo jiaby magnano fiancé ny mariage ny tsy haiko ino alliance ro io magnano vaza mody miady fa tsisy atamy tenareo vahoaka mavandy masakeo volagna eto ro koa tia atsika vahoaka ro koa mitia tandrazatsika ravagna ny institut ravagna constitution apitra budget provinciaux apitra état fédéral apitra ino ty faritry ny zakategna décentralisation anao mihitsy ny vola hoe fa tsy niarena atsika no mampahantitra atsika fa naropagna ny politiky ny mampahantitra zay mazava zay tsisy raha azo volagninao akoatran'zegny eky aza magnano servety amoragna hegny frère non za nakany ambarako anareo isanandra za tsy le mpagnano fandaragna gauche à droite aty karaha ty atsika mipody à zéro za préfère lavitra za mikomansy à zéro fanagnanaka amin'ny arignanaka angovonaka tsy karaha za mampahanitra vahoaka karaha za non sérieux nakambarako anareo vahoaka zegny oka atsika iraina
oka tsika tsapategna fa ro io ro tsy miasa loha amitsika zegny mavandy ro koa niasa loha amitsika fa elany boatsika tagnatin'ny fahatragna fa ro zao magnano course alliance mariage tsy haiko fiancé baka hitambatra baka atao hoe fa afaka ty ro mpagnano politiky ty niova ro ty mavandy piège baka tsika vahoaka sady toragna ny fanigny avoan'ny palpitation ro amizay ofo tindria fa lavo porke io sigarety oro mandinia tsika vahoaka 33 millions tsika tsy olo vitsy may lela ndraiky mavo lela karaha sasany reto andegna baribary atsika io non mbo tsaronareo volagna anakazy d'ici fin d'année volagna ro mila gnano hevitsy ipodianany raha zozo mbo tsaronareo volagna anakazy dikan'zegny amaragnako resaka politique générale ty apitra décentralisation nareo koa amity avahoaka ravagna ny institut apitra budget provinciaux ary hoe io foatsendriky koa vrai marigna nareo mitia vahoaka fa zao izy zay ka zao to piège tsy hoe ka handeha apetraka atsika non aza to piège zay ravagna club 48 ary ndrindra ravagna totaly décret 073 014 073 015 io zay matoky anareo fa io koa tsy ny karavenareo zay kaza piégeny ary koa mbola io fo io club 48 ndraiky reto jeune voatsangandro andeha gogo atsika vahoaka io nareo zala very za zoko be volagna nareo zegny nareo very parce que ro avy andegna baka plus que raha nataondro tagnatin'ny saison igny ho ataondro tsika magnaraka io koa tsika mbola sangavina io donc globaliseko amy jiaby zegny apita directoire militaire avy alohan'ny nitafiky sy ny maramila hitondra azy de midriky amy 5e république atsika zay ny amin'igny politique générale igny bon hiditsika amy faritra varatra atsika varatra igny tegna ataon'olo cinéma ataon'olo koragna eran'izao tontolo zao na olo tsy ne faritra varatra ny Madagasikara nanjary nahe ino raha misy ny raha misy aloha sesiko baka dioko asesiko baka diego izy amindreto resaka hoe réseau régional tsy haiko nino reto le resaka régional ty mahagaga za koa tsaronareo vahoaka ny avaratra vahoaka malagasy teto za niady le resaka atelier navaly zegny mila ataony ngay pardon Angelo Salamandrema aminay Ambaribe andeha anapahagna hoko androbatagna ranomasigny aminay Amarodoka za tsy magneky ary mbola tsy magneky ary tsy keko fa ino raha misy nandeny gnamagnama babalaty tsy haiko nagnamia vola otino izy aloha fa za tsy amontany za tsy volagna tagny tamy régional tagny a Diego mba azahoagna le autorisation agnapitragna le ity atelier navaly amin'ny Amarodokary
apetrako aminareo besaraiky azafady aminareo régionaly zegny matsapa ny signé nagnamia autorisation igny tsy mitsindry zay vahoaka ny Ambariobe nareo tamy régional tagny ny signé raha io zay etato tsy nagneky eto apetrako aminareo Diego le signé le raha question hoe nandiniky ve anao signé raha io nijotso sur terrain taminay Ambariobe taminay Mardoka ve anao signé raha io sa tampiny mipesosy masonao de ny tagnanao nanjary robot misigné azafady za tsy magneky ary za magnentagna vahoaka ny Ambariobe vahoaka ny Mardoka miaraka mitsangagna atsika union le feu la force tsika raha io fotony nagnino tsy ny fananganagna raha karaha io ke hoe aha iasa ny tanora non atelier navaly matoa secreton nisy ny atao hoe bassin misy dikany ary matoa bassin io miambigny rano be mampidriky sambo izy boko baregna afody miboaka rano oro miasa nino ny environnement eritreretra ry vahoaka ny baka ivelany lome mandeha miseky ranomasy amitsika ke izy koa nareo andeha hagnano atelier navaly amy ranomasy isehane mampilome vazaha baka andafy mandeha aminay agny nefa nareo midredrana isan'andra hoe île touristique ary mitady vahiny maro atsika ho avy amitsika eto mpizahatany nefa ranomasy asianareo gasoil asianareo menaka toxique le ranomasy amin'ny andra zay azoviny voa zay vahoaka miseky io izy io ndre ankify agny ndre agny tsampany baka ataoko exemple ndre tsampano agny anaovanao le raha ranomasy ane rano mandeha ino avy nareo mandeha magnatony COP 27 COP 21 teteka nareo mbo andeha agnaty kikombe 18 tseko kikombe 17 nefa ny honga andeha ho tapanareo le menaka le gasoil ny sambo andeha reparenareo mipariaka agnaty ranomasy ke eto za mitodika aminareo régional anareo direction région Tadiego ny signé raha igny za tsy miala aminareo koa raha io mitsanga ary tsika naka fanambarako ataoko badri ijoroeko mitsangana amin'ny maskriny aminay io maskriny rapide io anareo ndenao azovy nateriko gasa maskriny rapide anareo kity aminay ao baka anareo mikity Ambariobe anareo ino tsy volagnanareo batelage zay ko misy batelage Joseph nagnamboatra réparation io batelage Ambotivany Fresagna nagnamboatra réparation batelage Ambotivany batelage Ambotivany nisy sambony Koroa premier gnarany sady mitondra entana mitondra olo Ambariobe antsampany taloha mbola fa Koroa batelage anosy be io ro magnamboatra sambolo carénage navy fivondronana io fa magnino niany tsy vilominareo io batelage io satria fa nalafindre aliabody satria fa nazahoagna pesosy io nefa nagnampanjakagny di fa nagnampanjakagny fa nagnambahoaka ke izy koa nareo Diego tsy nagnano descente nizaha
le raha foagna signature anao taonareo igny teny izy mbola tsy nipublieko agnaranao ny signezy agnatiny agny raha io nazoko fa io koa ny publieko batataka inao mahoko foagna viloma batilazina io ambaraly abotsy ny forongony sy ny préfet sy député ampidiana aminay vahoaka io batilaziny sobano io société batilage de nosibe zay masobano izy mianara fa tiany fonareo volpesozy mandrangotro tsy adalagna ny secret nisy ny atao hoe bassin tsy haiko na hainao le nisigné raha io mi atao hoe bassin amy secret io na tsy hainao asa fa aza misigné fataniky hoe ravoravo mahazo pesosy baka amy salamandriamatika amiagnanareo autorisation za zoky be voalohany magnentana vahoaka tsy magniky alohatsika samy hitsanga amy tribunal ifa koa tribunal baka nareo mandresy zoky be fa tsy ikeko agnisan'ny mpiaro tontolo iainana asarotiny amy tontolo iainana za fotony za marina mako vazaha mandeha Ambarivo be pour uniquement ranomasy la plage environnement fa zay kazaka dalenao donc za mitodika aminao za tsy enika nohony agnaranao zalahy raha signavinao igny any liava fa tsy anareo amin'ny régional agny andeha hibaiko raha amy tanànanay zene préfecture Ambarivo be préfecture zay malio tegna dikan'izegny managna fahefagna ane zay fa zay kazabadoegna vahoaka indrindrandrindra azabadoenareo aza ataonareo lesika le io ne azahoagna ampiasa olo maro tsy le mampiasa olo maro ny problème fa le toxication ataonareo agnatin'io ranomasy zay tsisy vola mandeha andilana déjà andilana ziska ny antsi biafinareo la plage tsary nisy la plage propriété privée koatsinareo Madagasikara zaraiky fotony nareo voapendy ny pesosy zay fa tsy mbonareo seky andilana zay fa tsy mbonareo seky partout la plage ny helanagnanay koa ndreo batinareo atsika fampitana ke anao signé raha igny annulé mbola tsy tara anao mi-annulé fa atsika fandeha lavitra frère anao régional fa za district za préfecture nagnitsy nao ataonareo taminareo tadigota anao ne zany ka digo anao signé raha io e nagnitsy nao ataonareo tagny navaly io basy secret koa navaly asevaleny secret izy koa misy vola izy andeha agnano atelier aminay arika na izy tsisy vola angala secret alevany secret président fa volane tady partenariat Sud Marine avy teo tsy nitianareo basa mes angelo salamandriava secret andesiny amizay izy ndray raha ataonao za tsy mijery fa tsy tanàna anakandy ro batinareo ialako tsiny fa nareo laiky baraka araboakako amin'ny internet aloha hitan'izao tontolo zao parce que fa trop loatra raha ataonareo zay Ambarivo be zay kazazagna fanginane fa zay koa misaoty zay tsy voatananao raha tsiraka zay nagnano izy natanjaka peasonano tsy nidiaviny sisaky izy losy razagna Ambarivo be tsô avy aminareo tsy menasy fa za mampatsiaro tantara tsô koa ataonareo zay ny menasy an'izao be non mampatsiaro tantara za izy volagniny ray aman-dreny Rufin Rakotomary teo tantara jiaby mikasiky Madagasikara androanareo 2009 ke tsy niany koa nareo ndeha androbaka la plage honko jiaby aminay ary tsika zala fampitana atsika fampitana nareo mihevitry za lavitry za koa tsy lavitry za tsy lavitry
za koa ny crie ndraiky mandeha eto ndray vahoaka ny Diego mbo tsy ravoravo aminao signé raha io za ny crie ndraiky mandeha eto vahoaka ny Ambaribe mitsanga miamby anao salama andrema anao mbo andesinao agny amy samby tsara andrema agny fa mbo andran'io tsy salama iky anao deja tsy olo baka aminay io anao tsy tompy taninay io mba salama andrema io edy raha irehirehanao aminay io anao ndeha ndroboka tanàna anay azafady tegna azafady tsy ananao kegna maso anao nde zovy tsy tany babanao tsy tany reninao na la tsy nilovenao tamy dadilahinao nde zay nandova zo amy dadilahinao fa zay tsy mandroboka zay koa nandroboka anao tsy natatry fotony zay tompo tany zay zafiny tany zay zanaky any tany ary mirehareha amizegny donc okatsika fagnaja zalahy asia fagnajagna lera anareo gnano atelier alefa secrène koa le plus grand batelage dans l'océan Indien wa tsisy olo volagna anareo mampiasa bassin misy technicien misy ingénieur raha jiaby avy eo anao mampidry salamandriamanao boum bam miantogna amy bassin ao izy anao magnazay raha ataonao salamandriamanao ke oaka anareo régional aby reo aloana anareo isigné raha n'importe quoi mijotsoa manaova descente zava baka raha mandalo zo za tsika tsy volagna sy ty fa volaniko tanareo ministre n'industrie président volagna hoe mitadiava anareo olo zanaky anareo Diego antsiragnana hitondra io secret-no misy olo baka amy secret ndraiky amy ministère na avy amitsika anosy be eo andeha mpagnano formation tsy aiky amitsika ao zanaky atsika ao andesiny amy secret tanao za zo tsy contre zegny parce que aiko le avenir an'le zaza le jeune andesinareo formenareo amin'io secret-nio mio aviny amare fa nareo ndeha mono onko andeha gnano batelage quelque part nefa batelage midoko nandeha nalafinareo nangalanareo vola tsy midriky amy fanjakagna any Ambaribe vola tsy midriky amy la commune Ambaribe fononareo miposinareo nareo bokoa magnano fanigny aminakahy aza atao aminakahy fa tsika fampitana zama fampitana atsika tsy mampagnino za nde za maky vonegna karaha nataonareo nanamono anabaviko nini bokoa za tsy mila malaza fa za miary vahoaka any Ambaribe en tant que za zanaka zafiny Ambaribe aza badoigna za mbola Ambaribe tiako fagnotaniagna ny zandriko Jean-Luc tonga ao igny oui misy areo boka question anany eo izy io moa izy marigny fa préfet Angelo magnefa écolage Antananarivo za fa ela mivolagna raha zegny teto zandry iro MC amitsika Ambaribe ao ambariko anao Jean-Luc tonga ro io magnefa écolage Antananarivo zegny aviandreo io zay raha ataondreo masiny tsy tany mampamasigny reo zandriko tsy tany mampamasigny reo vahoaka any Ambaribe fa le pesos écolage fendro agny agnabo agny c'est normal les gouvernements les ministres tout ça iska week-end férié vacances mandeha amitsika Ambaribe ao mifidy bon za mila tany ty amboarinareo taratasy karaha ty zegny ane mamango atsika ao avantegna mamono antegna ro volango aminareo ro ny kely antsy ro ny Antsiradrano atsika vahoaka mena tsy fihinana
ro boko volagna amitsika hoe fagnovagna président ro magnova fa nareo tsisy miova. Zavanareo edy ande Maurice fanir soa misy raha miova Maurice io na raha vatomanga mody Madagasikara atao cinéma prisonnier Madagasikara na izy raha va io tsena io amizay tsika mon œil zavanareo raha volaniko zegny matoa niany tsy saky mifaniry soa magnazava hoe ino diany a Maurice exactement raha karaha zay koa raha misy amin'ny Ambariobe matoa tsika scandale dans la famille où izy Iran surf les 3 mousquetaires ambadika raha jiaby io mampiobobo raha jiaby amitsika les 3 mousquetaires député maire préfet ataoko amizay chefndreo d'Artagnan les membres OMC ny Ambariobe ro mbaranareo olo manjary ro kon'olo tsy manjary nde nareo miza sorandreo ro fahitanareo hoe gapa ho an'ny jeune taloha miramiragna aminay mais hoe gapa zegny karakory gapa zahava amin'ny Facebook amin'ny Google GA2PA gapa la famille Godzilla mafeky soro mafeky jery film taloha zegny gapa zegny mbola korban mandeha mbola reka bazary teo nandeha salle de cinéma teo gapa io nisy anao vidy sachet ino carton raiky ny omo na sachet raiky madiniky omo anao koa nisy 5 amin'igny anao miza film gratuit gapa nisy tamitsika teo zegny ary karaha zegny koa tamin'ny andran'ny boîte Melia bleu anao managna sachet paquet raiky paquet le paquet de 20 cigarettes Melia bleu igny anao koa nisy 5 amin'igny anao midriky cinéma bojo miza gapa agnontany olo taloha fa meilleur azy igny Tambaribe teo basy anao miza hôtel sorandreo gapa tsy mila eky anao magnontany matoa niany atsika Ambaribe tsy atsika vahoaka ane mampisambaoambany Ambaribe aza trekinareo amy vahoaka fa anareo telo plus OMC agnatiny ao commissaire de police agnatiny ao CB commandant de brigade fa Sendramanjary la pointe anareo ny mampisaobaoba ny Ambaribe anareo ny angalan'olo baka ivelany tany masiny tany bahoaka fanagnan'olo Ambaribe anareo ny mampanjakanjaka io Patrick Italien la tsisy taratasy tsisy nino io ndraiky Inga Leondy anareo ambarako anareo kabaro Ambaribe tsy lany jejy tsaronareo za teto matetiky za mivolagna io M3 tseko M3 tseko 3M ndreo io za nanontany olo telo samby hafa tsy piasany la mairie fa olo amy la mairie misy boka piasa fa le tiako volagniny eto zegny amy conseiller amindreto conseillère amindreto ino adjoint au maire je sais pas quoi reto forongony reto koa baka amin'ny Ambaribe za nanontany olo amy parlement ny Ingay Arosy Labanany za nanontany sasatsasany piasa amy préfecture aminay tsisy contrat zegny 3e nagnano teo 3e navy teo ane ino tomobile bobobo maji mandafy pidipidja poripori zay
Tegna koa raha io nisy vitiny. Mitrango. Nivolagna za teto. Nitaky za teto. Heureusement, olo maro raha tsara tsy ala niatrana. Mba misy olona lahelo amro na amin'ny commune na amin'ny parlement Arosy Labanany na amin'ny préfecture ny Kizembondambana Agelo Masantoko baka igny aminay eo. Contrat io zako be tsy ato. Azaveko aminao. Raha io resaka pesosy. Mirehareha miretiretinazy le vazaha manambady gasy nanangana raha io parce que retraité tous euro de ny fanjakagna tsika Ambarobe pendegna afody vava afody maso am pesosy. Fa io tsisy contrat zegny. Contrat io koa nisy hita fo. Na io contrat io tsy hita amin'ny la mairie io. Na ino contrat io tsy hita amin'ny préfecture ary. Contrat nino? Invisible. Asa badoigna zay. Zomambaranareo jiaby raha tsy jery. Impiry. Azaveko. Magnotania nareo amin'ny la mairie. Conseillère. Impiry ro nagnano raha io agnatin'ny session rango ny volagnako raha io. Azovy tsy magnano délibération raha io. Préfet Angelo ndraiky Aliaboudy maire. Parce que contrat ndraha io tsisy ro amizay mitosy pesosy ambadika agny. Karaha tony Aliaboudy ndraiky ro relahy Arosy Labanany ndraiky ingahy Kizembondrazana Angelo amy rond-point-tsika io. Parce que dossier io camouflendreo sitrikindreo dossier io teo taloha tamy la mairie to andilagna bitry nagnano contrat io rond-point io. Misy vola mandeha par mois aminany io ao. Zegny tsy mampidiranandreo rond-point io. Ary zegny tsasakiandreo mikasiky troisième io magnadoso zo io. Ke eto zany vola aminareo les parents d'élèves. Les actions parents d'élèves tamy Saint-Zo amin'ny école frère. Ndeka nareo vahoaka nitaregny aminaka ny fisiandraha io mitsangana nao. Manaova la grève karaha tony Tananarivo magnano la grève mandoroa pneu. Tanky tsy adosondreo io raha io. Roela tsy magnano délibération raha io. Parce que azahoandreo pesosy. Vazaha manambady gasy tompindraha io magnefa par derrière raha. Mbanao nareo tsy haiko. Za tsy mitsitsy. Mitady preuve nareo mieko. Fa raha io tsisy contrat. Raha io koa nisy contrat ro tamy la mairie to nagnambara za. Ahilikindreo aminjovy amizay. Ahilikindreo amizandry la Zarga. Aboabaka le contrat. Na ino tsy saky nareo boaka le contrat vo hitam-bahoaka. Na ino tsy délibéré nareo raha io. Angelo préfet Aliaboudy maire. Tsisy contrat tsy azo foagnana zegny. Za baka raha nisy io. Ministre Lilson mialatsigny manongona agnarana tsy firegnana. Remercie anao za monsieur le ministre Lilson René de Laurent nagnano igny taratasy igny. Fa zao izy monsieur le ministre misy raha tsy ampy. Misy raha tsy ampy monsieur le ministre Lilson René de Roland amy raha nataonao igny isorane nagnambara za vahoaka ny sakatia zoko be ampitamy monsieur le ministre fa misotra aminazy nagnano igny fa ho izy ny vahoaka ny sakatia monsieur le ministre. Indro kely izy mipandravitra. Za tsy anelikafatra. Raha tadiavin'ny vahoaka zegny monsieur le ministre Lilson
tsy nataonao taratasy noir sur blanc ary io mbola mampitebiteby vahoaka ny Zakatia hoe le resaka fanaovana borne nitaregny vahoaka hoe nefa ho an'izay misy tany rabe borne agnabonibongo aby regny fa le ambany aty tompoko monsieur le ministre tsy nataondro amy topo ndraiky amy domaine le borne miangavy anao zay monsieur ministre Lilson mba azavay hoe ino antony domaine ndraiky topony Ambaribe tsy magneky agnano borne raha io or vahoaka fa nandany vola nivanga borne izy ka tokotandro vognona agnano le borne fa topo ndraiky domaine io nefa nambariko anao ministre Lilson ravagna ro aminay amy domaine ao ndraiky amy topo fa ro mafia idirako ro baka io ahaizanao hoe ino antony zaho mivola aminao monsieur le ministre ravagna domaine aminay ao io zio ty tsy ataondreo le born'olo le ambany tanàna reto Zakatia amory plage regny ino excuse-ndreo monsieur le ministre hoe fa io misy borne ny RFT o zegny hoe ay anareo moa magnano zay tsisy jery sagnatiany vava ilako tsiny ilako fondro aminao monsieur ministre Lilson général anao zay vola ministre fa anao tsy mety ampilantany io Antananarivo agny azabadoendreo monsieur le ministre azabadoendreo anao azakadalendreo anao ke hoe misy tsiko fa masiaka rantsika tsy mety mandeha ministre zay boka anao ataondreo izy izy navitao ozala raiky boka Jamanjary ary le gapalary tsy tiandreo ministre andeha ta Zakatia nataondreo fa maresaka rano fa rera ro andeha ry iragny Leongy irandra Vatomanga ro tsy mehy rano maresaka ke eto za mampita afatra ny vahoaka monsieur le ministre anao kazakadaleny reto le 3 mousquetaires reto ataoko hoe 4 mousquetaires reto OMC fa ro io mbola voapendiny Leongy ndraiky Vatomanga pesosy mila hiditry forsefo miangavy anao za monsieur le ministre ndao za vahoaka ny Zakatia ro ndraiky fa remercie anao naviko aminao remerciement ndreo fa raha raiky io fo borne tsy ataon'ny topo ndraiky domaine io kabaro mbola resaka tany za nivola aminao monsieur ministre Lilson aboaka dossier raiky faroy koa baka ndizavanao marefaka mare aminay ao amy domaine ao aloha tognoniko agnaragny ahaizanareo mpitondra fanjakagna hoe azovy maolo manjakanjaka amy fandravagna ndraiky fandefosagna tany aminay baka amy domaine ndraiky topo misy madame zay ka indreo Clotilde io magnano je suis amy domaine ao ary le raiky namanao nandeha taminay Tambaribe monsieur le ministre le nivolanko aminao hoe izy nampanengenao tsy haiko nataonao directeur anino aminareo ao complice ro jiaby Madame Clotilde Michael Topo ro jiaby io monsieur le ministre monsieur le président mpandafitan'olo ary mpandravatan'olo amin'ny Ambaribe ao Topo domaine ty Michael Topo ndraiky ty Madame Clotilde domaine ty ambariko anao dossier raiky ndao nos combat ndao nos combat ambario vaty baka ho zay jiaby baka zama ro jiaby Michael Brice Clotilde ro jiaby amy domaine ao mila ovagna parke eo agny ndao nos combat na ambario vaty ho zay monsieur le ministre
tomagny tsy mahita lalagna amboagna vahoaka an'Ambarivato Ambarivato ny raha misy anadainy ty madame Clotilde ty irakiraka mangalatan'olo Ambarivato olo baka amin'ny Tignana agny izy amizegny tanareo zegny vahiny baka Antignana agny ro avy aminay io ro mandeha mangalatan'olo lovan'olo fanagnan'olo amboandreo dossier amy domaine lafindreo. Monsieur le ministre Lilson Roland Durini miangavy anao za apodiko intelo monsieur le ministre zahava vahoaka an'Ambarivato fa mijaly Ambarivato tapadala kale ro tsy hitandreo tortinanongavato ziny tsy andreo tanimboagny tany Ambarivato jiaby alavondreo olo aby reto amin'olo kaza mivolagna monsieur le maire le préfet député tsy mahay raha zegny mavande complice jiaby anareo za mbaranareo tsitsy aminareo baka noho ny fitomagneny vahoaka an'Ambarivato sy ny magnodidiny nazahoako dossier zegny ny fitaregna-bahoaka miangavy anao za monsieur le ministre magnajo anao mes respects mon général Lilson René de Roland mba zahava raha zegny le plus vite possible fa mitomagny vahoaka lovam-bahoaka fanagnam-bahoaka tany-bahoaka ravagny reto olo reto ry Michael Topo ry Brice Domaine ry Clotilde Domaine diable ravagna monsieur le ministre fa zay io renako nitopazagna kankagna zegny ravoravo zay raha nataonao igny fa miasa loha koa zay mbadikato koa ry atondreo zegny raha misy amineo tanareo zegny hitanareo zegny anareo mpitondra fanjakagna ary ty madame Clotilde ty mizingiziny mipetraka amy tragnony domaine fa azovy ma izy ino ma izy io ne raha magagy ro miagna place ro mila beurre kara ty raha karaha zegny ne misy amy Cisco IRCF Cisco ke madame nazy tsy avy nino mipetraka amy tragnony lycée matragno fipitragna allo boakako dossier malotiny Ambaribe zalahy zay tsy faly mamalia zay mila fagnovagna tofoko empaka zay 16 ans 25 ans nitondrany malama volo nanjakanjaka nagnandevo zay tapitra amy fandevozana podiny amy tany josy ke za mitodika aminao monsieur le ministre zahava le plus vite possible fa tomagny vahoaka Ambarivato Noscomba domaine zegny mbola domaine koa raha volaniko eto miaraka monsieur le maire et le préfet député Ambaribe manomboky le 6 zegny baka reboisement fambolen-kazo Ambaribe wow telopolo taogno managnambigny reboisement fambolen-kazo igny faritry magnodidigny Montpasso igny fa nolo tany sarsaren'gay Aliabody na lafilafiny tsy sakiny andeha hagnano reboisement agny mitodika ministre ny environnement zahavanareo raha zegny zahavanareo fa mitaintaigny
tortina nonga vato vahoaka Nambarobe ataony reto olo telo olo efatra reto. Zioke ary andegna reboisement aya Avaribe. Nagnitsy ato antany mazatra io koa treniky rakotry ny ale. Fotony ino fa voazarazarandreo sambro na lafindreo sambro ampidiana ry reboisement. Mbola misy tempena ro magnamboatra zegny jusqu'à le 6 février ho anao ro io. Fa zay kazabarbariny. Ho avy baka fitsaragna maire io le 2 Diego. Eto za fa nivolagna za mizanareo tribunal ni Diego itsara maire ane io. Kulikuli fa reko baka fa mandende agny. Aloha fa ho hitako. Ary ho azoko koa. Ngalako baraka nareo amy tribunal ni Diego affaire malotonareo io. Le 2 baka fitsaragna maire Diego. Ali Aboudo. Za tsy mahafaty bengy fa ko vitina omby mbo vo vitiko bazary atoko lasopy andranio e. Sady magnadio kibonaka mafaka arety tendanaka ndraiky saketany. Sokorany. Bonjour madame SP. Ke raha karaha zegny ministre ny environnement azafady. Azafady. Impidianako amizay domaine. Mialatsiny fa manjary voatogniny matetiky anao mon général Lilson. Am domaine ao misy olo tsy haiko na tsy miasa anany na hoe finatry hoe ndihina pesosy ny mpanambola latsaka. Monsieur Lilson mba tiako azavenao koa ny me respect mon général. Rangonim-biagna moa service finance mandeha mangala tanin'olo. Zegny raha misy amineo. Service finance amin'ny Ambariobe ao mangala mandrava tanin'olo. Tsy hainao iena zao andro plan tanin'olo rango tamy 72, rango tamy 68. Arky hoe finance angala tany ty. Io ma tany finance. Mialatsiny fa io tsy tany finance. Tragnony finance, tragnony trésor izy ambany ry. Lava mipokase io. Fa ry tsisy tany finance akoatran'izay. Zaka zabadoy. Raha misy ozo io, monsieur le ministre, Lilson, piasa ny financion magnano affaire maloto ndraiky reto. Domaine sy ny topo firongony reto mila andava tanin'olo ambany ary. Mialatsiny azafady. Managna dossier ro lovandreo tamy dadilaindreo ndraiky na babandreo mandrepedagna. Fa nianike ary zay finance nangataka tany. Io matany finance. Aza ribiribegna za fa za Ambariobe. Eko limite ny lakoron'io tragno lava io. Apokase io. Tiako zavanao dossier zay monsieur le ministre. Akory atsika andriagna, akory anareo agnaby ranomasy. Zegny resaka tany mbola tsy milamy reny akony topasagna hankagna zay Ambariobe monsieur le ministre. Ravoravo amin'ny araiky io fa malahelo mbola miasa loha amin'ny araiky ato koa. Ke mitsangana ndraiky anao e. Miala tsiny miala fondra e. Pidiana ndraiky Ambariobe resaka tany. Fa mbola tsy milamy io. Azony reto 3 mousquetaires reto plus Leong sy ny firongony
plus ry Mikael, ry Brice, ry Clotilde, ry tiako azovy amy topo amy domaine. Fa oa maloto oa président. Mais respect mon colonel, président Michael. Mbola tsy milamigna amineo, resaka tany. Ke tiako ataonareo descentre raha zegny fa vahoaka mitomagny. Mitopy tany mitomagny. Malalaka edy Madagasikara Kobongo. Azay tsy afaritsika baka andafy zalaboko. Mahina nareo tsy mangala tany agnabony bongo agny. Agny ane Bellevue agnabony bongo agny. Ndeo mangala tany a Himalaya agny, a Kilimanjaro. Agny koa malalaka Ndre amy la lune vo. Les États-Unis fa misy maro mipanambola mivanga tany, mivanga place amy la lune. Mais pourquoi nareo tsy mandeha agnabony bongo ko fa tsy azonareo amy la lune? Fa tsy tany-bahoaka lovam-bahoaka le nareo azafady. Io ne mampivolagna zay sanandry. Zay empaka kajo tofoko leo. Olo tsy mety tanànanay lefa nareo miasa ao magnano business. Mampiady zay rehetra agny. Resaka sécurité mbario be. Oh là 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 là. Tiako zala communication fotoagna zao malaky. Mitodika ministre de sécurité publique za. Monsieur ministre de sécurité publique. Anaro gouvernement feky mijotso amin'ny ambaribeo mizaha raha amineo maloto raha amineo. Maloto raha amineo. Tsy vita ny tanànanay tsy voamboatra ny monsieur le maire. Zay vahoaka koa mbola ataondreo tindria falavo. Ministre de la sécurité publique mitodika aminao za. Ambarako anao raha misy le vrai ty resaka insécurité amin'ny ambaribety. Tsy ny effectif tsy ampy ny gendarme amineo. Tsy ny effectif tsy ampy ny police amineo. Fa raha misy ry mpitondra fanjakana président Michael, raha misy amineo reto gendarme na police reto karameny reto hôtel maventy reto magnano garde ny hôtel ndreo alignandra. Aza mifamatra zegny anao brigade commandant de brigade n'Ambaribe nareo telo la Faseny Jamanjary la Pointe. Ro gendarme ro monsieur le ministre de sécurité publique karameny reto hôtel maventy reto miambigny l'hôtel ndreo aroe telo efatra iska aligny. Zegny raha misy ao. Tsendriky nefa. Tsendriky nefa. Tsy vitan'zegny. Nagnano publier numéro montrikandreo io baka ro monsieur le ministre de sécurité publique. Mba essayer koa monsieur le ministre. Araiky amindreo numéro bobo majiny publier ndreo hoe mikaiky ro. Nagniraka olo baka agny Antsakolagny agny zany kaiky. Telo samby hafa amy numéro regny misôny libre. Tsisy mamaly. Midriky messagerie vocale. Zegny nambarako nareo taloha tapre raha nandalo tamitsika igny. Za ty navy niesainy kaiky ro numéro io. 2 fois, 3e fois. La olo baka tsimotsimo zay namaly. Haigna ty ato tsy ampy effectif. Sady tomobile izy tsisy carburant. Monsieur le ministre de la sécurité publique. Za koa tsy diso
olo be budget be karamandrindra anareo tafiky police gendarme maramily ary agnisany manana budget indrindra ny sécurité publique fa magnino ro tsy ampy gazoaly magnino ro volagna fa tsy ampy effectif ro alignandra mandeha miambigny tanànan'olo mba ilaiko fagnazavagna aminareo zegny normal zay vao oaka tsy sécurité ro lonja bakagny matsagnandra ro zegny raha misy amin'ny Ambaribe resaka sécurité ty tanareo raha karaha zay nanomboko jomakeka botsy loso igny eraka ny Ambaribe vao oaka tsy mandry lavoloa mavozo nde amy vila la pointe io olo tsy mandry za misy mikaiky ro manafina kapaparazy karakoa manaro karana ro tsenky mandry andra lala azoky be zay hoandry maleny magnano ny ataony maresaka tsy eo idiran'olona akory zala mariny koa nareo volagno anareo vahiny anareo Tananarivo any tsy mefa amin'ny Ambaribe io ko ny haligny maleny ary maleny aminay io haligny zegny volagno tsy tokony hijaly rano vahoaka ny Ambaribe fotiny aminay io ndray mentany zay mahazo maleny aligny andra fa anao koa nahita maleny matsagna amin'ny Ambaribe io volagno fa misy masantoko fotiny raha tsy poisy aminay io maleny matsagna zegny akoatra ny cyclone fa aligny andra maleny aminay io maresaka normal amizay vao oaka mitebiteby aligny andra tsy mandry ino raha nandalo ny moaly ministre ny intérieur ary ro ny moaly namory président ny fokotany jiaby Ambaribe cinéma raiky manokana nino raha nisy monsieur le maire tsy hitany après-midi ndraiky olo sasany andeha agnatin'ny fivoriagna io tamy préfecture tsy hainao monsieur le maire tsy navy tsy hainao izy hoavy ndraiky olo sasany ody monsieur le maire Ali Aboudo ny Ambaribe valiako amizay les questions zandrilako Jean-Luc Tonga hoe ino mo asan'ny député ndraiky asan'ny maire ndraiky asan'ny préfet zandriko amitsika Ambaribe ao asan'ny député tsika ndraiky asan'ny maire tsika ndraiky asan'ny préfet tsika misoma pesos beloty donc anao koa fa tsisy pesos fa io no zegny asandro mitsika fa ro tsy me asandro akory matondro asandro diplôme tsy aposindro mba raiky lariky zay minambagna redy nividy diplôme tampoko izy nividy diplôme koa bekony pesos izy normal izy tsy mijery zahava bakara nandalo amitsika igny zandroko mavesitra ho any Ambaribe igny ary mavesitra ho any malagasy agnatin'ny aligny araiky olo efatra maty amy tanàna raiky ino nataony préfet ny volagna kelera koa izy andeha volagna io nefany zegny tegna asanazy ama préfet de police izy fa tsy hainy raha zegny normal anao zandroko niananao mitaky alany io normal anao zandroko niananao vola fa magnefe collage izy fa ela ny volagnako raha zegny mbola raha zozo nitondra fa ela nisiany raha zegny resaky collage ningahy préfet Angelo amitsika ao mampibody place izy io ndraiky napabekiboky zay mindrazagna izy io tsy ela ho avy bontana baka zegny raha misy io ry vahoaka
izy koa ro nahay asandro surtout maire ndraiky préfet nagnano annonce zaho hoe miangavy salagny ty manova marche blanche la marche blanche atsika samedi de l'après-midi anareo mahay lera tondro est-ce que ro nisy mikoragna igny tsisy parce que ro tsy mijery tsy marary amindro raha io fa tsika vahoaka nanagna havagna nanagna namagna very namagna very havagna marary fa ro nga marary ro tsy mijery zegny fanaovagna la marche blanche tsy mila autorisation mavandy aboity lalagna mivolagna zegny nde andafy eto anao koa agnano la marche blanche io tsy mila autorisation raha tokony nataondreo la marche blanche aroe Jamanjary la Pointe le compte est bon miala château d'eau mijotra atsika mandalo oaziste aloha mandalo tribunal mijotra atsika port mandalo ambanin'ny omino mbadika ato igny atsika miboaka mive port mahitsa atsika mpandafasiky mpandafy vato manonga atsika somaly Canvera mandalo devant gymnase valantinitsika mitodiky magnavaritra mahazo porte rouge rond point atsika mipody bazar zegny tsy sakindro atao tsy agnatin'ny jerindreo mba haoe agnano hypocrite raha karaha zegny ho an'ny vahoaka ny Ambaribe kelera koa ro ndegnany zegny eritrerety fa tineny zany volagna zegny ny andro robia tsary tapaka ny jerindreo nefa ndro agnatin'ny session zao io hoe andegnany raha zegny mavesatra une nuit 4 morts anareo boko vola aminaka fa atsika misy OMC Ambaribe atsika misy préfet misy maire misy député kelera koa obesimo io nareo e tsy possible andreo ndegnany raha zegny ke zegny koragna ny Ambaribe maromaro raha ampiasako anareo amare moa za misy occupation spéciale ataoko za tsy mety tsy agnano live za mare mety juma donc bon io za amizay izy koa juma za libre fa sans dépend raha ataoko misy fiaignana anaka koa za na de zegny ara fitiavako anareo vahoaka misy irakiraka madinidiniky mila ataoko ke zegny izy ry vahoaka aby amaragnako izy ambelobe anareo jiaby mety fa nahita sary io video io fotony ro manafinakary io fa mivolaniko publier fo fa za magnano live izy après levinaka koa publieko ifasy ministre ny travaux publics apetrako anao ny fagnontaniagna ino exactement moi décision ho alainareo amin'io ifasy mitodika aminao za ministre ny travaux publics BTP fotony jusqu'aniany anao monsieur le ministre travaux publics tsarignesa teny na explication na hoe ino décision nde ataonao amin'io pont tapaka ifasy no nietraketraka ny ry sasany alailon-drazagna baka nanapaka pont ino la mission monsieur le ministre travaux publics nitaregny ny vahoaka
mitsaka aminazy io. Tambaky io navy teo ny rearea fitondragna raha Jojo sy ny Forongolo hoe tsy agnifagna vola baky io. Fa vahoaka sasany mitaregny ao fa komasy misy pesosy mihodigna aminany ao monsieur le ministre. Ke mba zahava dinia zisk'ambiagna zay hiavaratra agny hiaigna amy raha karaha io. Ino décision-nareo? Ino hevitrinareo? Zany tsy masaky mivolagna hoe magnavaratra lalagna tomobily. Pone tapaka ke tomobily agnavaratra karakory. Tomobily tsy magnavaratra zegny. Pesosy ny magnavaratra fa tsy ny tomobily. Tsy vitan'zegny apetrako fagnontaniagna amy ministre ny transport maritime. Mandeha koa bruit ao ifasy ao fa misy APMF zegny ao. Ary mangala vola rety APMF vatry. Ino man ny atao hoe APMF, monsieur le ministre en transport maritime? Azave aminebaka. Quelle section, quel endroit ny andraikitra raisinareo amin'ny APMF? Antany misy APMF zay baka eko antany misy sport. Aifasy ma misy sport? Voavondra koa zay. Ino ataony APMF io aifasy? Misy sasany amindreo io ministre en transport miramasy pesosy amin'olo. Baky io navy teo za agnisan'olo nagnano live nagnontany hoe zisk'ambiagna ma gratuit io baky io. Izy io amizay navy raha volaniko. Komasy miramasy pesosy zala aminany. Tsy haiko na le vahoaka, tsy haiko na le tomobily mitsaka, fa zoa zala fa misy miramasy pesosy mialerte nareo fitondragna za. Zavanareo malaky ifasy, maty vahoaka. Raha José Ninkeliantsy ny vahoaka ny voa mahamay. Ke eto za mivolagna amitsika vahoaka. Itokiky za nareo niany za koa ivolagna ty. Aminay musulman misy raha zay ka igna hoe mangala fondy imam, mangala sotro fito na valo. Franchement ataotsika osoda fitondragna atsika reto fa grave, tegna grave. Mila atao osoda. Musulman mehe raha zegny. Normal za mehe zay za zanaka marodoka. Mila atao osoda mafy loatra raha mahazo atsika vahoaka amindreto mpitondra reto. Mafy. Ke eto ho anareo imamy na fondy maventy Madagasikara ao, ataovanareo soda mpitondra fa mafy raha mahazo Madagasikara. Sokrany. Ke zegny izy ry vahoaka aby isorako atsika jiaby nagnaraka teto tamin'ny koragna samy tandrify atsika jiaby igny. Ke eto atsika hitandregny ho an'izay nahazo ny anjarany oka izy amaly agnazava hoe tokony ilaigna ve le agnanaovagna anareo osoda ty sa karakory
aezako ivolagna amin'ny mamy ataova raha zegny ho an'ny Madagasikara fa mafy loatra. Ratsy olo koa to osoda zegny. Ampinanina misotro ny nanan'olo fito boko tipazagna rano baka agna. Mangala ondray ao le mama. Ke bon ho an'izay tsy mahay mikoty moa mahay magnatogno ny andro andehananareo itotorebiky ifandray tagnana amin'ny 14 février Paris in Love agny à Paris. Mbola ipodianako eto ndraiky agnazavako bebe kokoa io mini festival Paris in Love agny andrenivohitry ny la France agny Paris ama Paris in Love izy. Zandriko Jean-Luc ndendafiko anao zandriko Jean-Luc aomby mazava aloha anao zandriko zanaka Marodoka tsy mijaly mandeha tsy mijaly mitady. Isorako anareo jiaby ara fa dia magnapetraka veloma mandra-peona aminareo